Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 7 Romzan. Allar mazé Romzan Córif zendilla aiyé, ruza dórileyó thaim zagói, ruza nodórileyó thaim zagói. Allaye beggúnore toufik douk, Romzanore Romzanor dóil goríyore, ebadotor macor dóil goríyore gorí faribólla, ebadot gorí faribólla buliyore. Ar oinno macór tibáro mac yíanor mazé tuñí ebadotor mazé bodlaó ainnó dé óile, oinno macót ki foijjó no foró, e macót zodi aró bicí fori foijjó dé óile, Allaye tuáñre ar more aró bicí foribólla toufik douk, lekin bodlaó hámaka ana foribó mac ibár mazé, kiyá yián añárar ebadotor mousum dé étalla, zodi héndilla bodlaó bec kom gorí faijjó dé óile, tuñí kamiyab. Oinno oinno macór tibáre e macor mazé hamani mac dé étalla, sóab hamanir mac dé étalla, bec gorí hamai faijjó dé yíanor mazé tuñí kamiyab. Allaye beggúnore kamiyabor doroza foijjonto foóñsabó. Aziya 12 tarík, 5 mac, 2019, añí Nur Fattor Killa ónorare Rohingya Mukor Telebicónottí foóila cúrut mazé Sultan báiyor uore dabba, zibá niki Brunainor Sultan bái, Baccá Sultan, Sultan báiyor decór hakikotor uore dabba duniyawalattí. Yar baade zaiyóre Cokthop mazé ekzon moijjé, Fattirkilla mazé tinzon moijjé. Cuibo hoódde ziyólhánar mazé tinzon moijjé, óbi beggín Mog. Sultan báiyor hókumotor mazé ziyán Brunain hoór, Malaysia loiyóre bazáiya, taráttu kessú hé decót mazé de asé Sultan báiye Islami kanun sola. Korib 50 bosór foijjonto tar hókumot soler en hoór. Oinno oinno telebicone hotá tuli ainódde, yíanor uore hoóidde hotá. Tóile Islami kanun sola Sultan báiye. Tóile héçe Islami kanun ziín asé, iínor mazé moot aiyé de ítare moot, ziyól aiyé de ítare ziyól, fattór mara foré de ítare fattór. Héinla téinla kissú Islami kanunot mazé bicí horahori asé de hétalla buliyóre. Duniyaiwalaye hé decór maincé honó tíkkiyottú nalic nái, duniyaiwalattú nalic. Duniyair mazé hodún edara medara, kedara ale hodún duñreddiya, hítarattú nalic. Keén? BBC walaye tarár maincóttu sáfi gorí fusár goijjé, aró oinno oinno komiti wala ókkole hoóde, tuáñrattú inor duara honó tokolif no, añárattú tokolif no. Kiyólla Malaysiar rasta kúla, añárattú aiyé ekkán héndilla bála bura, ayaisi kúci de honó ekkán nuksan hóraf gorá forer, bála bura gorá forer, añárálla Malaysiar rasta kúla asé, fothor gorí yó zaiyóre añára rasta kúli ai fari. Yó mazé Malaysiar mazé gilé añára rasta kúli ai fari, rasta uggúa ebbere sorkari rasta bainda, bicí dicár micár, uggúa main road bainda asé ebbere sair faithtá cóura. Tóile etalla buliyóre zar decór manúic tattú honó afil nái, deccán ekká muúmikká zadde etalla buliyóre, zeén ók musolman dec hoóde yían muúmikká zoóne zoón, honó forok nái. Zadde yíanolla buliyóre duniyawala hodún héndilla appu ókkol asé de hítara kissú de asé, dabba kini gorí lagaiyé, lekin dabba ibát mazé honó manúic zodi zaiyóre hítarallói zuçe gorí saá dewa. Dabba dhoonor motolobor mazé honó manúic zodi tarálloi zure goi dóile, tóile zaiyóre ítara hé mozin nalic goríbou, éilla ariya, éilla uggúa hotá tuli ainné, híbar cáin cagirir uore. Allaye basók musolman dec. Cokthop mazé, Cokthop mazé ekzon moijjé. Moijjé de íba keriya saikká maroiya. Aró duizon moijjé, moribár ottú óiye hítar fúañti. Lekin hítar aijó no more, ekzon ebbe ótat moijjé, keriya saikká maroiya ekzon moijjé de. Tóile ki hoódde? E parti olaré luksa goittó zaiyóre, e parti olaré de asé sar hannár hár goittó zaiyóre, guli marar mazé, átiyar marar mazé de asé, ítara eçe zaiyóre foijjé thaiyot forain giyói, militerir torfóttu en hoór. Hár eçe, ítar eçe. Thaiyot forain giyói en hoór. Toi yar baade só, militeri olaye er baza diye no, Mog bagir baza diye, Mog bagi olaye militerir baza diye. Hoda añárattu eçe ki nai? Hono parti nai. Keén hoódde? Zaré maijjé eçé añárar honó party nái, tuáñra de asé manúicoré, Mohammad tará maincóre guli maijjó de hoór. Lekin héçe Mog bagir bansal, Borma hókumote hoói fare. Héçe Mog bagir bansal. Tóile híntu guli maitto zaiyóre maramarir mazé ekzon moijjé, duizon gá óiye, hítara kiyottor ziyólot, kiyottor hospitalor mazé asé, en hoór. Lekin ítara military uitarare baza diyé, e bagiyolaré, e bagiyolaye ítarare baza diyé, maza hále saikká alawa moijjé. Hon moijjé, maza hále saikká alawa moijjé, ar duizon hospitalor mazé lor horar. Yián ekkán point. Moge hoói fare, muúnti Mog de yá túramura bigirer, aró bigiri aibó kiyólla, e party gorédde ham yián golot. E party gorédde ham yián golot, híin Rakkain ókkole support nogoré, étalla buliyóre. Híyar bade zaiyóre, golot óndila duwa. Bekkúne support goille híba eddoilla sóiyi de. Kiyé support nogorér, kiyé gorér hoódde icce yiánor uore doubt asé, baza asé, en hoitó saidde. Fattoror killar mazé Lakka Sina hoódde Lakka Fara. Tóile añárar ó sukor mazé ziyánore Lakka Fara. E Lakka Farar mazé 27 zon manúic e party olaré dóijje de, eçé baijjat mazé tinzon morigiyói. Ki, kene morigiyói? Baijjat mazé tinzon morigiyói. Baijjat zettót morigiyói, baijjat mazé morigiyói hoódde íba manúic hondila tokolif faiyóre moijjé, zibá niki dóro 2012t mazé, 2012t né naki 11t mazé Napurar uggúa baijjat morigiyói de íba, Napurar uggúa giya mufti sáb, Napura madrasar baijjat morigiyói, maiyafuain nela dito hoiyé de, maiyafuain nela no de. Íbaye hoódde aññí honó order di no fariyum. Tui híyanot mazé híbaye hoódde ki aññí honó order di no fariyum. Napurar mufti sáb híbaye fara hon farar hon zani moijjé Napurar gáñthir mazé. Añár hañsótte honó order no faiba. Kiyólla añára Islamor mazé maiyafuain nela de íba nái. Tóile íbare mufti sábottí felaibálla buli fiçottí aró mufti sáb ókkol asé en hoódde. Híbaye yían order dileyó musibot, híbaye order no dileyó musibot. Oinno oinno mufti sáb ókkol zará asé, taráttu fusár goijjé, aró hoóggua mufti sáb kissú ziyata asé, kissú moriyó giyé, ehón taráttu fusár goijjé. Tóile tará kiyé jaiz diyé, kiyé najaiz diyé, hoódde zamba zamba foroz en hoór, akérottú zaiyóre. Keén hoódde, hoódde zan súçaiyóre aze gini faitto niki? Tará en hoór, akérottú zaiyóre. Lekin ubáye no fare na buli hoiyóre juab diyé de. Napurar mufti sáb íba, e ratiya loi zai, raite raibbar baijjar mazé beinna mora gosái diyé. Cóhid ói giyé Allar rastar mazé. Lekin Islamor uore añc aito no de. Íbaye hodún duk faiyé de, híbaye hoi fare de. Lekin aró uggúa háfez sáb, Mondur Kilaidhongor ikkar falla, 2012t mazé házinna dóri, sul haçer de intu dóriyóre, gáñthir mazé loi zai. Baijjat mazé mori giyé Mondur mazé. Baade tarfor din dóriyóre egana uccí dhaki, thip thup loiyóre hoódde tuáñra íba moijjé de, héndilla moijjé de no. Íba hoódde oinno giya accíl 2012 eri. En hoiyóre de asé thip thup loiyóre, íba biyaraimma óiye de moijjé de. Tuáñra honikka nalis no goríba buli thip do. Asraf manúic uggúa loi zai, baijjai, besara sul haçer de intu. Allaye rahámot gorók, sul haçer de intu loi zai, baijjaite baijjaite ekkuare mari, beinna fozoror mazé nelai diyé, hoódde dofon goró goi hospitalottí. Nelai diyé de hono horí tar añte gila beggún loiyóre silai tilai diyóre diyé. Ze fomma cánta táki. Toi baijjai maille hondilla duk fai yián hoitó saidde. Aziya tuáñra otfo no hó zani Mog ókkole. Baijjai maille kengori duk fa de yián. Tuáñrar maille añárattú kissú kissú gom lage. Insaniyotor halotor uore nuksan ódde yiánore, añára báfiyore, añárattú kini goríyore perecan aileyó, lekin tuáñrar maille kissú kissú gom lage. Kiyólla gom lage? En hoilé, añárar maille din añára dahái dilam de, eilla de beci asé. Tuáñrattú hozon, tinzon, tinzon, sózon, hátzon moijjé de, eçe añára duizon dahái dilam de, uggúa Napurat, Nasa gáiye baijja mari félaiye. Ar uggúa Mondu, u de asé hospitalor mazé, razinna dóri beinna mari Kilaidhongor falla, manúic. Háfez sáb íbayo, íba mufti sáb, uba háfez sáb. Sul haçer de intu loi zaiyóre besarare. Hánna kuwa, 2012r mazé. Ol zol goijjós de eçe tui yó asós buli hoi zo diyós de eçe dóri ere baijje mari félaiye. Hétolla añáráttu edilla duk lage de, hétolla tuáñrattú honó duk lage no hó zani ya, héen óile ekka ekka. Te acá gorí Mog ókkol beggúne buzí farór. Tóile tin zon baijja mari félaiye, ítarallá nalis sar. Héçe baijjar de militeri baijjar de baijja mori giyói. Yían óile pabe hone baijja, baijja mori giyói. Uitará hoódde ki ekzone WY há de hétolla, íin há made hái no fari mori giyói. Militeri ekzone hoiyé. Ar ekzone de asé, ki nam hoó, fan sigaret, nicá fani hái, ikká mori giyói hoór. Ar ekzone ar dóilla hán. Te héçe ekzone hoódde, ekbar beçiye, añár beçaiye fano no há, cuñçaiyó no há, WY yó no há, cuñçar bac uddá cúi no fare. Añár beçaiye WY hái ar mori giyói buli hoódde añáttu biccác no lage hoór. Lekin háleke baijjat mori giyói diba, hát añc zon dóijje, tin zon mori giyói. Cúaibo, accá tong hoódde héçe, ziba ziyól hánat eriya. Hítara duwa tinna video ehón social media mazé, Twitter muitar mazé viral óiye. Tóile tarár media zin bair óiye, uitará suksaiye muksaiye dedde yían duniyar mazé sabut óibo. Tarár guccí, zará fucáwalar guccí, zará MP tempi, ín fajar goidde ricen daguwang. Tóile Loinga cen dagon tará to tiyan fajar goi, to itará goi sóor tal gorí óile beggún nel, noóile no nel. Sóor tal gorár mazé eçiyó tin zon. Militeri baijjaiyóre, fulice baijjaiyóre, tin zon mari félaiye. Kul milaiyóre hozon, aijja de asé háñt zonor moutor hóbor onoráre dilam. Baki incáallah aró kissú óile tóile añí onoráre foóñsaiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.